Yan. Sagudahin nga ro ti surat ti pagkasalitaan ni Rose nga napuluan. Anyaket nga minen. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi. Tamatamaak nga grocery. Kawawat ko lang dating patulod ni Rudy nga asawak nga da Dubai nga trabaho manong. Ket siyempre numaawat ko da pauit na ket rugak mo ko at groceria, ag shopping, ken gumatang kadagitaya kasapulan nga katangit. Idit at damang paguni kaniyak. Ay, Ross. Rolly? Kung nakatubay ngamin kahit, saan nga malipatan? Saan nga malipatan ka? Kita akong pinagbalbaliwak. Akong pinagbalbaliwak. No kasano kinagwapo kidi, kas tapil kinagwapo kita. Uwan. Kas tamot kang karos. No kasano kinabanglong idi, kas tapil lang kinabanglong ita. Ken baka na bang maglukapay? Kumusta? Gustoy, gumangganat ka? Amet. O sige, iring pa sa munting groceria ta. Ibatin pa lang na kita na groceria am dito. And then, ako ita. Papananta ko ma? Inta, restaurant. Inta mangal daw. Ada aguro-ure kanya gibalay. Ninanang ko. Kaya nagdiduwang anak ko. Madaduwang anak mo? Kaslawan pa eh. Kasla, di naudi nga pa nagkita ta. Ket, kastapit lang, tilang amita. Hamuta. Aman, di ba? Isong saan nga nga sinpuan ta dahi. Ano dekit mo sa kwan? Isong nga ako nakapintas ko man, makapagsarita ta nga nalaing. Makapagplastar ta. I'm sorry, Rolly. Gumangkanatak. Excuse me. Kinunak manong name kit tinalikod akon. Sangga mga rumbeng ti. Parang entertain ko keng kuhana. Nalipatak din nga dan asawak. Tekas lang nalagip ko kit kasla idilang kalman tinauding panagkita mi kini Rolly. Gusto di ko nana. Kasla saan nga naskin nga silpuan. Noan niya man tinagupid nga relasyon mi. Diyos ko. Ito yun nga marikrik-nak. Kasla dagos nga nagsubli ti dati arik na kini Rolly. Idin to ta si asawa kini Rolly. Ni Rolly nga da di Dubai. Kinon ko na kitinakem ko manong name kit ore di adda akong dito balay nga sinabat dak dagdiduan nak ko manong name kit dinawat da ti sarabo da. Tanong kasta ngagpasentro ak nga mapang ko alaan ti pauit ni Rudy nga amada adalat tarig di pagatang da. Inted ko mata kit kasta ore ti ragsak da manong name kit nagayayam da ngagkapsat. Idin to taninanang kit tinulungan nakmet nga nagipakni ka kiti ginatang ko. Nangisang itayen, anak. Tilayangan kurang na kiti mauluto nga sidaen. Makamuyon ka na. Makamu kayo nang noon yati kahit yung lutuan nita. Di ka nangalat kiwa. Bagnet. Nangalak sa kilo. Di magagsidati lang tayo. Puro nga bagnet. Kaya't ko tinating Mang salad aklat tangar dito ko bulbulong dito yan. Ha? Sige nang, agsalad kay latan. Sakto-sakto di makamong mangchap iti bagnet nga para kada tayo. Tamo ka magustuhan na dito anak iti bagnet nga maisaw-saw iti kinapati sa nga bugong. Pinanawag latan ni nanang iti kusina kit simre kak iti kwarto mi manong naming taag sukatak. Kaya di manong nami ikatek terawatek. Napanak iti sangot ti sarming manong name. Ket boy-boyaik ti pakabuklak iti sarming gusto ti kuna ni Rolly manong. Kaslawam pay duwa nga anak ko.
Kaslawang pa tinagbalbaliwan ti langak, kali dinaudi nga panagsarita mi. No pay addan inem nga tawen tinapalabas. Ni Rolly manunimi ti first love ko. Adwa tawen ti panagayan at mi. Adapi idin napasamak ka na kami. Kaya't nga sawen manunimi ni Rolly ti muna nga nang damo kaniya. Iso tinang ipaayak ti kinabirhen ko. Kapungarot ti iso iti first love ko. Diya kumakayat idi manuniming ipaay ti amin-amin ko kini Rolly ag sipud ta. Diyak masigurado no iso a talaga tagbaling nga asawa. Ngam kapot ta mamati nga ipatpategnak, ket dinak tubaybayan, ket talagamit nga ipatpateg ko. Di paay ko ti amin-amin ko. Na-experience ko manunimi ti makilove making. Ket siyempre, awan sa pulek iti kinairut da kiti harakop na. Awan sa pulek iti kinabara da kiti agek kinaprus na. Awan sa pulek, gabot ta maitayok-tayo ka tunggal aramiden mitag kanay. Ngem, tinasakit nga parte na manunimi, tinawagan na kalimbagan ang agsarita kami. Agkita kami. Tiamok idi manunimi kadag-check-in kami ngem saan nga nasken ko na. Kensang kami pa nga nagmerian naman. Nga dati ko na nga naudi ha pa nagkita mi. Ken pa nagsarita mi. Nakalalis to ng imbaga manunimi iti ko na nga agsinatan. Rose. Ididamok it kasla sa anak pa lang mamati. Tiamok agang angaw. Ngem saan nga agang angaw. Dinamag ko no apay kabayatan ng agsangsangit ang idiman. Adan sa baling nga babae nga nakarikdaki dayat. Saan nga siya tinaykari para kanyak? Ken saan ba ta siya tinaykari para kanya? Lipatan na ko. Kinakayat ka dito sa balik. Gabotasan kan nga eten. Nagkaro iti marang sagabak gap iti daytang inarabin ni Rolly kaniak manungnin. Nakamaybayag nga nakapag-recover. Nabaybayag iti trabaho manong. Trabaho nga sales lady. Sana ka nag-graduate ti college manong. May saklagin sales lady. Makabulang nga sana kasi mrek. Ngam kaputa. Kalikagumakmet manong name iti makapag-recover. Dati ka po na no apay ng kariganak matlahin tinagsubli iti pagtrabaho. Dimteng ni Rodi iti bihag ko manong. May isang tricycle driver. Iti nagabamo kami ket may sa iso nga tricycle driver o may nakbeten sunduen hatid. O may nakalain sa diabalay no iti bigat ket ituludnog nak iti department store sa anak to may sukunan iti malem nga ituludnak sa diabalay. Manong nimi nagdaton ni Rodi kanyak ket ibagak ken kuana nga daanak tinalidem nga napalabas. Kunanamat ngayong kanta. Tinapudno nga ayat, awan patek tinaglabas. Ori naman nga lalaki tinaglasat ken ka. Ayatan kan tulad ta, Rose. Gapot ta talaga nga mamati ak nga ayatan nak ni Rodi tilikudan ti amin manong. Inaklon ko ti panagayat na. Injay na nga dagos manong name ti kalaysa. Nagkalaysa kam nga rod kini Rudy manong name ket kunak na saanak nagbabawi. Agsipod taman nakaawat, nasayaat, nadungo ni Rudy. Nadaan kam nga dagos manong name ti kagangay lang nga balay. Pangted. Tadaurnong idi ni Rudy manong name nga ng rugyan na nga nang ipatakder ti balay mi. Numan pa'y sampay a kumpleto ngam sadya kami nga nagnaed. At damat ten na ikonekta nga kuryente. Nga dito'y ko manunimi nga impas ngay ti umuna nga anak mi nga ni June. Kalpasan ti duwa nga tawen, impas ngay ko ni Lily manunimi ti may kadua nga anak mi. Ket gabot kayat ni Rudy manunimi nga mairing pas ti balay.
Ken kayat na manunemi nga maisaganaan tinaran niya kabasakbayan na kinituangan nak mi. Inawat na ti adjaya ken kuan nga trabaho sa Dubai. Hindi ba nagpakada ni Rodi manunemi kasladyak kayat idi nga palubusan. Palubusan na, Ross. Gabot ka sa pulan lahing. Gabutan kayat ko nga makumpleto nga agbaling nga napintas ti balay tayo. No duwalaing tanak ta na siya at launay. At lalaki at babae. Kasano nga tinaran niya kamasakbayan ni kita anak ta no sa anak nga mabanag trabaho ti abroad. Nagtali na edak lang nga tricycle driver ket sika sales lady lang. Saan ta nga may saganaan tinaran niya kamasakbayan ni kitubing. Kasano nga rudin no mailiwak to ken ka. Wari siya, kasano nga rodin lumailiwak to ken ka. Napiyaken ka, tamabati ka data, ken ka, digiti anak ta sa adan nanang mo. Siya nga ron, sakripisyo lang ti kasapulan. Rose. Wari ta sang mapuputan nga maglabas ti manong atawan. Duwang atawan, malpaston di balay ta. Balay tayo. Another 2 years. Makaornong tayo doon para iti negosyo. Negosyo nga mga ipatakdarak to talyer na magpatari mga anan, ti tricycle, pag-vulcanizan. Damok man tagtarimaan, amok man tag-vulcanize. No, agsursuro ak tupay, di saan lang ang tricycle, di babaling kung to ataramunin, baka any kind of machine, any kind of car. Kaya doon kayat mo. Magapasakan tumatibukod mo store o no karinderya. No, adan to negosyo, adan negosyo. Saan na to nagayin? Agin na tayo pa. Dalakal to tumatan na kita anak ta. So, nagbati ka, saan mo baybayan ti bagim, saan mo baybayan di kita anak mo, anak ta, or ta damat inanang mo katulungan, kit inak at trabaho dyan duway. Rose, kasapulan laeng, ti sakripisyo. Nalpas mi nga ruden ti balay mi manumnay mi kat adda itan talong atawen ni Rudy sa Dubai. Kahit nang sawen na minsan nga nagbakasyon kalpasan ti duwang atawen na iring pas magten ti balay mi pinasarabuhan mi isuna iti welcome home party kanti panakabendisyon ti nairing pasan nga balay mi. Sa ko pinalubusan man ni isuna. Kahit itay laing mano. Nakita na kidin na nga roli iti ay paggroseryaan. Kaya ibaga na nagsarita kami. Ibaga na nga saan nga nasken pang subya silpuan mi tinagupid nga relasyon mi. Saan to mapasamak data? Nasinga manunemi ti panaglagip ko. Hindi ta matugtog tiri daw ti silad ko. Mangantayon, Rose. Sige na nang. Nakabaybayag, gayan ti sangot ti sarming manong. Ngamang taptapaya iti duwa nga boobs ko. Nakauyo sak gayam, ngaglaglagip. Nangala akong tinagsukatak manong nemi. Idi tagpantiak, kaslaki na saritak manong nemi na tukal kalubak. Saan nga mabalin nagsubli ni Rolly nga sumrek keng ka. No mampesikat isunat ng damdamo keng ka. Saan nga mabalin nga liputak ni Rodi. Ngisut may kadwa. No mampay ni Rolly nakauna keng ka. Saan nga mabalin. Kinunkunak mo nung nemi kaya saritak dito. Adda iti baba. Kinori ti nga ti barukong ko. Saan nga mabalin nga maaprusan manin nga magka ni Rolly. Da kayo nga duaman sanas ko. Para laing, da kayo kat para laing kini Rudy. Saan nga mabalin nga masuliso ka? Saan nga mabalin? Kinon kunak manong name it, ita da itagon daway, nga pinakisarsaritak ka dagiti duwang masalan nga pasat tibagi kasla malaglagip ko dagiti nakalalayng idi nga panang romansa kanyak ni Rolly. Sa bagay manong name agkalaing damat ket di. Nalaing ni Rolly, nalaing mit ni Rudy. Hangim kaputawan ni Rudy, kadada ni Rolly. Ano nga ta? Uret at damat napaspasamak mit kada kami idi. Sa kuna ni Rudy,
Ore manukanot imun una nga lalaki ti biag ko. Awan patig tinaglabas. Tinapudno nga ayat ket awan patig tinaglabas ko na. Ngem saan ton nga paset tinapalabas ni Rolly no bumalait sanggani. Nga dayta ket nalawag apan ang lipot ko iti asawa. Saan nga mabalin? Saan nga mabalin? Anyakit nga minin. Narigat ti biyag. Nasken pa yung umadayo ni Rudy. Sakit na gastoy. Dumting, ti umuna nga sulisog. Kasla kayat ni Rudy, tagsubli kanyat mano. Ini mas may tinangan, kadananang kinakastamaten, dagiti anak ko, manong nemi, kabat magustuhan dati masida. Ti bagnet, manong nemi, nga may sausaw, iti bugoong nga ipon. Talagayan bugoong tayo nga ipon, nanang. Katawan at damat ka. Ano kasto nga si dati ti bagnet, iso ti pangisawsawan tayo. O rin no adupay. Basitan. Mo rin no, awan ton ti bugoong nga ipon. No adan to aglakot ti mo namon anak nga presko. Agpaksyalak to. Dito sa sarunon tayo. Alaman nanang, nag-imasket. Ore aon sidak. Basta agsidak ti nakamatisan. Anam imas no makalaman siyan. Nakalaman siya nga paksyal. Nga munamon. Manong name dimteng tirabi sana ka makaturog. Malagip ko nga tawagak ti asawa. Barbaring no saan nga masiga ko na. Tinawagak. Video call. Sinong bata na. Ngamsan nang inopen ti kamera na. Hello, sweetheart. Pikan ti mo open ang ti kamera. Di mo kahit nga ipagkita nga takaduam? Sino kumat kadwa? Kaya kita katrabahoan. Kinabod nuna may mesak dito ita. At danapan ng digdi kadwa. Saan na kanapan? Saan ang simurot eh. Kita mo na open mo ta kameram. Sika antir ka. Saklat ako open o. Iba't batog ko pa di barukong ko. Amin iba't batog mo ta kamera ta barukong mo. Kito yung kamera, rupakin barukong. Sakit saan ka nakabra. Kaya mo nataan, dakang ti kama. Kit siya ngay, opene kon. Nakasando ka, nakashort ka, nakabripak lang. Malitan eh. Ang lulo! Abay kasi mo lang at i-brief mo. Ang dabum-bumsog. Kasano nga saan nga bumsog, iti makita ka kit bimsog nga sigod. I miss you, Roding. I miss you, Doros. Kahit ko lang yung baka muking ka nga, naala ko na timpawit mo. Gusto ko na di ka, imos ti panangan, di kita anak tayo tayo daw, o rita malam, tayo mas malat si dada. Malat sa balid ta? Awan, trabaho lang ti buraik ditoy. Kitsi ka. Trabaho lang, met. Mga sikaso ka na kita anak ta. Ipagpagaking ka saan ka nga sumsumbre ka ni Tiyas. Pagtrabaho makaslays lady. Kapag ko makit mabalim matlat ta. Damot ni nana nga mga iwan ka na kita anak ta. Di isupay. Iwan nga na pasyaran da ka. Kit pagarup da ng balasang ka. Nakano na kit talaga ni. Nuanat lang amidi kat kastapal lang amita. Agpeso. Kaya wait. Kung nakalano ang angaw lang ni. Sino? Ang angaw lang ni. Ahan? At kayat mo kumangi magaitay. Sino? Awan. Saan nga mabaling awan? Orek patpat nagtanga kasto hindi mo ibaga. Diyak nga rin amo no kasanot pa lang ibagag ken ka. Kaya naglaka nga mga ibaga.
Ituloy mo lang dati sa among intuloy. Nagpaiso, di ba ko na? Huwag ko na. Kung lang no, ang angaw laing dati nang ibagangan sino? Ni Rolly. Sino ti Rolly? Di istorya kang kaya nga first love ko. Saan nga nagagara, nagkita kami dyan mall, madamak nga groceria. Ket, ti loko, awisan na kidin nga glance kami. Huh, huwag na nakon ko na ka. Kaslang ka pa'y nagbalbaliw. Kasla lang ang idi lang ang pala ita ko na. Duat anak ko, kunak mo. Kasla ko pa'y duwang anak mo. Kada pa'y sumit. So nga ko nakang ka nga, adul lakit dili giti krusunada keng ka. Ngano mabalin la ko makit saan ka nga. Ag trabaho hindi ta kalat ang palay. Nga sa kala pumano dito balay no mapamualaen ti pawit ko. Saan kag magitsenda, makigroserya. Nadya lang. Saan ka nga ang kang panaganam na dyan? Hanggang agtalinayad kang malmalim iti department store. Tawang ka dito pa nagtalek mo kanya. Di lamamin ano ti sulisog, Ross. Nakalalis to ti sulisog. Nakadado di kita agasawa nga nagidnan tayo. Nung lababae iti agbati, posible nga makirelasyon ti sa bali nga lalaki. Vice versa. Nung lalaki mo ti babati ta Pilipinas, posible nga dakarelasyon na nga sa bali nga babae. Anong to pagtungpalan na? Sina. Kakaasi di itubin. May sakripisyo da. Tapat siyang gating mapasamak kada tayo, ta? Saan ko pa siya na mapalin? Ngayon di tayo amuno at mapasamak. Kada hindi masangwanan ng oras. Narukop lang ti tao. Nabileg ti suliso. Adu nga amang digitay saan nga nag-success nga pamilya nga may sa kadakwada iti manayo. Adadumot lang digitay napintas ti biyag na. Ngayon kaslakas na ti arig na. Gusto nga pangasing Ross. No saan na ka ang sardingan ti nga Rolly. Nasay siya at langin o ikat ka nito trabaho. Tungpalan na, tano saan? Baikat, di ba nagtalik ko keng ka? Manong name pinanpanunot ko dahil nga sao ti asawak. Kasanon no maaramid ko, timang lipot kang kuwanak at saan naktun nga kayat. Ang mga napapanawan na to. Kadagbati di kita anak na. Keng kuwana. Awan ti kwartak. Nga naikapet. Iti balay mi. Dakdakkel nga amang ti karbengan na. Ngem ti siya. Ngem dakdakkel man ti karbengan kadagit anak ko. Ngem noorin na maanak di kita anak ko. Kasano mabiyag ko ida. Kan itulok ko kadi. Nga mapasamak. Nga broken family. Ti binangon mi a pamilya. Diyos ko, anyakit ngaminin. Kaputirigat ka na ginadayo kami na asawak. Kaputirigat pa nagtepil. Anyakit ngaminin ngarigat na labanan ti sulisog. Ngim, tayo pagsasao manong nemi. No talaga nga sa mo akayat, awan ti madiyo mapasama. Kabigatan na manong nemi simrekak iti trabaho. Madamdamapay manong nemi nakasapsapa, isut imuna customer ni Rolly manong nemi sinabat ti kadwak. Insenyas na manong nemi nga siya ti kayat na nga kasarita. Liniklikak met manong nemi. Imunegak
Ket ora awagan dak sa anak anap napan. Sa da ibaga nga awanin manong ket rimuara pa. Sabi met, naggwapo. Sikat kursunada na. Ngem sa mo matakayat. Ya apo si Gamit Melda. Ada nasawak, di ba? Ayong gaya maya, nalipatak. Damag gaya masabo mo. Ngem ti lang amat ngamin kit ahon asawa na. Sino namin da jay? Api nga nga sikat kayat na, kada da asawa mo. Iso ti first love ko. Wow! First love never dies. Kit iti panagay na ayat yun, da napasamak ka na kayo. Isod nakaunang arot kanya. Uy! Iti kalma lang nga nagsarit ang kita kami. Ita, umay nakpasyarin dito. Agsubli to kanumanen, agsubli-subli, dahil mas ngayon agsubli-subli. Ngayon kahit kuhaliklikan. Kasi nun, no sa mo maliklikan, at agundaway nga maalukoy na ka. Kaya may date na ka. Kahit mo rawanan, di nakauna kayang ka. Sin nalaling na siya. Jimmy, imunaw na may kadua. Dahon kahit nga pagsalitaan na rin, ha? Nay, ang customer, siya akong timang sabat. Iti bigat imay, iti malem, imay, manunemi. Ngayon saan ko nga sinaang isulat? Kinapod no na manunemi, nag-report ang inibos ko. Boss, ang nagsubli-subli dito nga lalaking nga, mayat ang makisarita kanya, liklik-likak na magsubli-subli. Oh, makina. Ay, kumang gapunan, tapos no liklikam. At sa baling nga, at damadi nga, panggap na sir. Daan akong ti asawa, kalpasan na, kayat na kapasyarin, uno armen. Oh, makina. Amo na siguro, ada, ablod, nila kayo mo, iso nga, kayat na, nga, panagili mo ha. Ngayon no, as pagalikan ta kayat mo, iso na. Unoong ka. No, magpanak-ep man lang ili mo, tisap sa pulim. Di ka ba ilag guni kanya, ada pa'y kwaltam, ha? Sangat ni Sir Met, ang alangan kayat mo mapasamak. Mawarningan ko nga, sir. Boss, ganun saan gumatang, saan nga mga disturbo. Okay. No, umay tumanin, kas pakalinga, na? Ipakamo ngayon kanyak, taksyak, makisalit, taking ko, o pa? Oh, sige, boss, thank you. Oh, my kin, ha? Napintas ka nga ngagpaiso, los. Kahit no siya, talaga, ati maka, oh, my kin, ha? Ay, samot na dyan, inchik. Ngayon mamuk nga ang angaw na lang tigas dyan, manong tao matiamok, manong naming nga chicks ni Mr. C. Manong nimi saan ang imay dito department store ng imay sa ngarapi. Imbaga ni nanang manong nimi nga sa nga ili. Dinamag ko no sino, dinamag timbaga tinagan na anak, dinamag ikumaa. Ay nalipatak ba't nga dinamag. Kailan kaya nagsubli ka sa dyan, tadamagin yun, isuna. Nagsubli. Nakiktutak di baga na, ruli ka no tinagan na. Nanang papanawin nyo. Apikit pa sa nga ili. Kinabud mo na. Aday pasarabo na kada dyan kinilili. Kit na guston di sarabo na. Kasasarita na ita. Nagit anak mo. Asin nung aminday dyan. Nanang iso na dyan ni Rolly na first love ko. Hala. Amo ka dita ito ni Rodi. Ni bagag idinanang. Kat amo na nga talaga nga disturbon na. Kat kakistang ang peso. Umumay sa di pwesto nga pagtrabahwak ngam saan ko sang sangwen. Ita dito in balay tumayan na. Nanang nakababain. Ada ano kung ti asawa kalpasan na ada palang lalaki o may mangpasyar kanya. Iso nga saan ko asangwen, papanawin nyo. Lalaki mawatang ka anak ko. Sige nga rin papanawag, saan nga mabaling nga pasyaran na ka. Naglukod na ito nga lalaki.
Ngem naala na kit di manunay mi ti cellphone number ko, nga dito tiga po no apay, nga tinawagan na. Kapot tiyak among iso, sinong bata? Hello? Rose. Sino ito eh? Ni Rolly. Rolly? Ay, oy, sa mong itapin. Denggan na. Ngunit masapol mo kanyak. Ha? Sikat masapol ko. Ngem sang ka masapol. O babay mo. At tuya ka mga itili mo. Saan ko kasapulan pa nakin saan ka mailiw. Pang-asim, Rolly. Sartingan na ko man. Ngem nagsubli ti dati ang panagayat ko ka. Ngem siyak saan tupulos ng subli. Gabuta saan nga rumbing ayatan di kas ka. Sinugat mo idin ti pusok, Rolly. Tiyak kayat nga mauli. Ano kayat mo? Umadayo ta. Panawak ti pamilyak. Panawak di kita anak ko. Gabulan ka. Ano ako? Laglag? Tanga? Kabayatan nga ako nila kay mo at tuyak. Sa anak akas iti sa bali nga babae. Ipatpatig ko ti biyag ko. Ipatpatig ko ti kita anak ko. Ipatpatig ko ti asawa. So nga pangasip. Sartingan na ko man, Rolly. Sartingan na ko. Imblak ko man. Gabot subli-subli so naman name iti department store, ginayem na pa yun ni Mr. C. Ginayem na pa yun manong. Gabot ako nakanyak ni Mr. C. Pinayabang ka, kabot sama nga dakas, no, pagustuhan ni Loli. Ano kit yung sawan, sir? May nakpakpakaasin ni Loli kanyak. No kayat mo, ayabak isuna, kit da kayo, nga duwa dito opisina. Madayuak, dawayayo nga salita. Kaya na mga ramit ti kayat yo. Mabali, may lata dito. Adamat dito, babalin lata dito. May sakay pa, sir. Sir, itamit lang. I-file ko ti resignation ko. Oh? Oh my God na. Pinasuksukan na kayo dati nga, Rolly. Imagine, kahit yung pa yung ito dati opisina yo, nga pagkastaan mi. Sir, umay kong tulangin sublyan. Di pa nakasweldo. Intong katapusan. Itamit lang kadagawid ako. Oh my God, Angang angawag laing, ha? No. Saan nga angaw timbagayo, sir? Pasok-suksukan kayo. Kalbasan data, manunimi tinawagak ti asawak karabian na. Nag-resign ako. Apay, met? Saan nakasardingan nga talaga? Ngayon nagbalina ka na tibker, Roddy. Iso ang pagtanakan. Ni Mordo nga kikit ko kit saan nga may ganan de nga Rolly. Gapot kalpasan ken kwa na kit dimteng ka di biyak ko. Ingkarik na siksikan tulay. Agyaman no kasta. Rose, ket mamati aken ka. Agyaman at. Naging gaman ng naming addan sa bali nga inaharem ni Rolly. Damag ko dayta kini Melda. Nagsubli-subli ka numat isuna sa diyahe pwesto manunaming sa balin ti paspasyaren na. Gabot na talaga nga nagayim na ni Mr. C. Tadya ka no pa'y opisina ni Mr. C ti pagkastanda. Ay, apoy. Maaraw. Pagpipinustahan tayo, baka mauram data nga pwesto mo saan kita. Mabangkrap. Nagtalinedak nga ron, manong namin dito pala nga sakla rumwar, no kasta, mapanak magitsenda, groserya, kin mapangko awaten, ti ipatulod ti asawa. Alis to nga naglabas ti panawen, ket nalpas manen ti duwang atawan na kontrata ti asawa, ket nagbakasyon. Di pa nagbakasyon na, manong nami, ipanmat manen, ti ili ti tunggal may sa kadapat. Kasi papanakilak, manong nami nga mga ipaayin, ti amin ko keng kuwana, agsipod ta,
minintiner ko nga sinalakniban ti dayaw ko, nga awang apulos ti bimalaet. Ibaga kengkuha naman ang nemi nga saan nga agsupli. Doa pa'y nga tuwen si tayo. Kinabailam. Kabailam tong tultuloy ti suliso. Kastakmen. Maudi tayo tuhin. Doa pa'y nga tuwen. Sakto for good. Sa tanton, i-implementar di plano ta. Apagisod to. At danton di noon na iti college. Ginto no, agfurgod ako. Nagfurgod nga roden ti asawak manon nemi ket noan niya ti plano na may panggap iti pastek dangat ti negosyo nga talyer. Isot na pasama. Kastamat ti planok manong nemi nga mga patakder ti karinderiya. Isot na pasama. Isong itang agdama, agning-negosyo kami nga patpati ti asawa. Rinabii manong nemi ngagkaida kami, inaaldaw-aldaw nga kita ka nagsarita kami. Saan kami nga ginadayupay? Awanan ti kasapulan ba yung sakripisyo ngayon kam sa grapin. Gabuta, agdadan na kami. Agpadpada manong nemi nga dan iti college, dagiti duwangan na kami. Kahit palubos na po, agradwarton ti nauna, saan sumarunong ti may kadua, kahit nung kasanulaeng, madandan dumitan ti kabugbugodan nga pamilya, at least, awan ti napasama kamadi, kabayatan ti panagdalyasat mi, iti panawen, nga kaaddadig iti panubo. Ken sakripisyo, kasapulan. Kinadawdawan ko kang kanayon manong nemi, awan kumanig iti bumalbalit pa nga sulisog, wala niyaman nga pakalapdan, ten niyaman na panggap niya nagsak. Tuloy-tuloy ko man, ti kinapudnot tunggal may sakada kami kinirudi, ti salon at mi nga sang kapamilya, ken kastamaten, ti balay gingin kam kayat agununen, gunuten ken tuntunen. Dito nga rin ti bagasarita, karagyaman naglaunay, tilaing mo nga nang ibasa, ket sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag. Tuwing nga rin agyaman nga pagayam mo, Rose.